Abay, tisoy. Bay, translate ko ning excuse me bay in Bisaya, baby. Sure, very easy. Excuse me in Bisaya is wala kay uyab. Imura gibinuangan ra gyud nimo nga way uyab bay ba. Kunya mo travel ka dito sa Kabisayaan bay, unsa man gay imong proper nga ngayo kag excuse me ba sa mga Bisaya ba? So if you ever travel to Visayas, guys, and you want to say excuse me, you say wala kay uyab, wala kay uyab. Simple as that. Wait, uyab. Kinsa diri, wait, uyab. Wait, uyab. Kinsa diri, wait, uyab. Wait, uyab. Kinsa diri, wait, uyab. Sige.